Yeqsur Kali daefle-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawf aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu gharduq ngaeqtsaev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqli-aq, aqyawfnyaf oermr maqbar minav-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae zaq tsaevler-euq garkawv, yawqhar yawqha yasiq-euq mae. Yorsaev-aq, yawsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-euq myavpyawq narmaer maqcawv-ir ni aqyawf maqjanr mawf-eu mirnae, aqyawf-anr maqbi siq-aer ciqcurni ghawqtsaev ma laer noeq-eu mae. Khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryaq-anr aqyawf yuqma ma-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr heulof-aer aer-eu mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqli-anr sheuq-eu garkawv taqnoeq shaq. Aqyawf zaq tsaevler-euq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqli khoer li-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqli khoer li-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof naeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq byanlarni khoerlof-aer bipyeuf lar-euq mae. Zaqmiq yawshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoer li-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq-euq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Khoernar, Yorsaev uqnoeq noeqlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq lof-aer, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aerkhawf, aqli khoer li maqdaef le khoerkeuvni, aqyawf Maqli naeq-aer maqyuf taf ni jawr-eu mae. Aqli khoer li-anr Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Tiqpov guiqlanq shar kar-eu nymr nymr-a lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr sheuq ma. Guiqlanq ma. Iqnan nawq-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, nawq-euq Zaqmar Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu gar, parnav saqwar Kalizaq noeqkeuv-eu yawbui bui luf nga. Teumirnae iqnan ngamaf garjawr yawqghaq na khoertav, nawq-euq dawq-anr yawmuiq-anr ghovshaw nya-awr, nawq-euq dawq-anr yawmuiq-anr siqduq nya-awr, maeq-eu paw nawr nuima tsaq daef nyani, ngamaf naeq-aer jawr nae sheuq-eu bosav nar, iqnan ngaeq-eu tmr-eu dawq nawr nuima tsaqni ngaeq nyani nawr sheuq-eu naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr. Iqnan yawmuiq aryaq lafkhoer lawr. Aqnymr heusiq lafkhoer nar, yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur daefle gar noeqkeuv-eu yawbui bui-eu lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle gar noeqmawr-eu kirsiq marjanr-eu mae. Iqnan taq-eu tsawrhaq lafkhoer keuvni, heusiq lafkhoer nar, guiqlanq-eu arsiq laer sawr mae. Aqjeq mirnae guiqlanq arsiq laer sawr nga nar, parcaer yawqha-anr daefle arsiq mirnae lawr. Parcaer yawqha-anr noeqkeuv-eu yawbui bui-eu le, parcaer yawqha-anr ghaq keuq janr-eu lawr, janr-eu mae. Teumirnae iqnan taq-eu meuq lafkhoer kirsiqmar bae tafler-eu lof-aer, parcaer yawqha-anr daefle-eu arnan-anr tafler-eu baqdanae, heusiq lafkhoer nar, muiq-eu arsiq laer sawr-eu baqdanae arma, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv aqduimaf noeqkeuv jae-aer parcaer yawqha-anr noeqkeuv jav mae. Iqnymr 11 siq jir taw nae maqngeur nar 12 siq tsaeqlar-eu taf nar, bisiq lota har saqpaq siq kar yawqgar navluf lawr, kirsiqmar mrmyawf heu daqlar-eu mae. Kirsiqmar mrmyawf heu daqlar-awr nae Yeqsur daefle laqkhaq caer laer khoer garkawv panpan-aer bicar-eu mae. Aqdirma aer le nar aqyawfmaf khoer aqjeq mirnae aqjeq laer car, kirsiqmar aqgeu jeq-a laer maqsiq nya. Maqsiq nya. Lawr, maqsiq nya baqdanae aqjeq mirnae janr heulof janr nga, aqjeq mirnae kirsiqmar dawqcar pan, kirsiqmar mrmyawf nga laer nar, aqyawfmaf nae mrmyawf janr taq khoer anqdov mawf-eu mirnae, aqyawfmaf nae mrmyawf janr laeqhmq taq khoer anqdov mawf-eu baqdanae-eu, kirsiqmar-euq garkawv tafler-awr nae kirsiqmar-euq yawbui bui-eu gar tafler-awr mrmyawf heu daqle-eu mae. Mrmyawf heu daqle-eu mae. Teumirnae iqnan kirsiqmar hawrni kirsiqmar ardanq bae ngae pov khoer maqdur ler-eu, maqdur ler-eu lawr, lawr, maqdur ler nga. Aqnymr gar aqdui tsawrhaq lafkhoer smq yar oeq yar ghaq aer ghaq ni nuinoeq-eu pawdzer lawr, วิจัย laer nga lawr, tsawrtser hawngae, tsawrhaqzaq lawq-aer laer saf-ar pyeuf-eu ma, 100 nae 30 ghaq ni kirsiqmar nar aqgeu jeq-aer noeqmawr nya laer nar, aqbawr maeqciv yawpyur ghaq-aer noeqmawr-a. Saqtiq kaw-eu ghaq lawr, gar maqjawr ma nga. Lotaf lofmuiq nar maeqshi bafta jav mae nar aqbawr Paer-aq yawqnae dm-aer nae maeqciv pyur-eu ghaq lawr. Khoerghaq noeqmawr nga yaer myaqmyaq lawr. Nar tiqdeuq lawr, tiqdeuq aqgeujeq-aer noeqmawr nga nar, aqgar jav Kirsiqmar bawr hawr ni Kirsiqmar-euq lafsawq-eu gar noeqmawr nga. Kirsiqmar laer Kirsiqmar nan keuvle zaq nar-a ma. Sanqpaq Yeqsur noeqmawr-eu, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv khoernar, aqcuiv cuiv taef nga jeq nar, 73% maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur bae aqdirmar noeqmawr-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdirmar noeqkeuv-a maqjawr nga. Nawmaf aqjeq-aer noeqkeuv nya mae. Aqzaf tiq mawr saef-awr hawqnymr yawkuir kuir dzaq gar noeqkeuv nya-awr, Kirsiqmar lafsawq tiq ghaq tirghaq bifnaeq-eu gar noeqkeuv nya-awr, aqdui noeqkeuv maqdur le nga. Teumirnae iqnan Jarlif-euq sanrghoe-awr, Maqtaeq sanqbof-eu sanrghoe-awr nae aqyuif nyir deuq-anr heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqtaeq sanqbof heu sanr nar, Kirsiqmar janr-eu ardanq bae-eu pov nga. Kirsiqmar janr-eu ardanq bae-eu pov khoer aqgar nae, Baeqlaeqhaeq meuq-eu nga nae Sanqpaq Yeqsur daefle gar lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle gar Kirsiqmar janr-eu ardanq bae-eu pov. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur daef baebae le-eu gar ghaqkeuv janrnaeq-eu nga. Laqkhaq caw caer naeq-eu nga. Arma cif yawbo tsawrhaq maqaer, tsawrganr-anr deuq maqaer, lavlav-aer, yawbo deuq yawdamq naeq, arma tsawrganr-anr deuq-aq yawmaf lafkhoer nae arpoeq baw duidui-eu shuir lafmuir yur yur-aer Sanqpaq-anr damq naeq le-eu mae. Khoer-aq, Sanqpaq-anr bae geur-eu mirnae, Sanqpaq-anr bae geur-eu mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr aqjeq damq naeq nmr mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq damq naeq nmr mae. Iqnan Jarlif-eu sanrghoe-awr nae aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq tawr yurgov maqmya. Kirsiqmar-euq yawbui-euq yawsanr ghaq, cavkawq ghaqkeuv Kirsiqmar laer gar dawqtsuif heu hmq bae uqzanq taq-aer naeq-aer ma. Iqnan aqduimaf ghaqkeuv caf gar ir-eu laer aernar, ghaqkeuv caf-aer ghaq aqsurghaq laer siqnya mae lawr. Khoerghaq aqjeq laer kur-a laer khawf siqnya mae. Khoerghaq aqma aqda kae aqjeq laer kur-a laer keuv par siqnya mae nar. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq heugar maeqshi jav-eu lafsawq-anr bae noeqmawr-eu navmaqtser, noeqpoeq-eu navmaqtser, yawbui heubui-eu yawsanr aqsurghaq laer siqnya paq-aer ghae mae nar. Surghaq, nawmaf aer-eu sher surghaq yawsanr, Sanqpaq Yeqsur nga nae lawr. Yawsanr aqsurghaq nga naqpav teq. Cavkawq-eu ghaqkeuv Kirsiqmar kawrkeuv พระเยซู lawr, Yeqsur Kali mae. 21 lafkhoer aqjeq laer nga. Deuvzaq 21 bae, aqyawf aqli ciqli ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoerli-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr iqbax lafkhoer kakhof naeq taef-a laer. Iqbax lafkhoer kakhof naeq taef-a. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr taq daefle nga laer nar, aqdui-euq iqbax-anr kakhof naeq laer nga. Iqnan aqdui Sanqpaq Miqyaer nae taqmr taqjanr laer aer-eu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr banq-awr, iqbax nae uvlanr lafkhoer jawrluf-eu baqdanae, aqdui yawqha yawqha Miqyaer jawrgar maqle keuv nya, yawqha yawqha lavshawr-eu maq lavshawr nya-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur laer kur teu-aq mirtsaq-anr taq daefle. Yeqsur laer aer teu-aq, Heqbyaer-euq dawq-anr nae yurdeuv nar, cawba-eu ghaq laer nga jeq. พระผู้ช่วยให้รอด laer lawr, cawba-anr bibuq ir-eu ghaq. Teumirnae cawba ghaq jeq mir parloq nga laer nar, aqdui yawqha yawqha maqcawba nya mirnae, aqdui yawqha yawqha maqbi buq ir nya mirnae, nawq-eu jeqzaq-eu shiqsaef-awr nae lawr-eu maqaer, nawr aqgeu jeq-eu yawsanr khof janr nae lawr-eu maqaer, nawq-eu iqbax khoer-aq maqlawr shawr nya. Yeqsur-eu shiqnaeq maqngeur taf nar, teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr taq daefle-eu khoer nar, aqdui-euq iqbax-anr pidzae naeq laer-a. Kirsiqmar-euq yawbui-eu hmq-eu yawsanr nar, Sanqpaq Yeqsur-aq yawf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawf pyeuf-eu mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 deuvzaq 1-ir bae, พระธรรมเอเฟซัส บทที่ 2 ข้อที่ 1-anr bae aer-eu ma. Tsawrhaq Miqyaer aerdawq-anr leur-awr, iqbax mr-eu baqdanae shir-euq mae laer-eu, shir-eu tsawrhaq noeqtmq-eu jeq maqpar jav mae laer-eu, shir-eu tsawrhaq noeqtmq jeq jav mae-aq, maqjav paq laer lawr. Shir nar tiqjeq maqnoeq-a, shir nar jir-eu mae laer, aqpiq ghawqmya ghaq tov lof-aer mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaq-eu zanq jeq jav khawf, shir nar tiqjeq noeqtmq jeq maqjav, shir nar tiqjeq maqnoeq nya. Teumirnae aqjox daef-awr aqjeq janr shir-awq nar jir-eu mae laer-eu mae nar. Jir mae laer-eu ma. Shir tsawrhaq noeqtmq har maqza. Aqyawfmaf shir tsawrhaq yawqghaq nav-euq Sanqpaq Miqyaer yarhaq dar-eu arnan-anr bae dawqluf taef mae nar. Sanqpaq Miqyaer yarhaq dar arnan-anr bae. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq Kirsiqmar janr-eu heu armaf aqjox janr nae yawsanr teughaq aqsurghaq nga laer siqnya-awr, mirtsaq khoertav daef ngae nuima ghawrmawr keuv lafkhoer yawbui yawmuiq paq-aer bui paq-aer ghae-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 deuvzaq 20-anr nae 24 lafkhoer, kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq jawr nga. Kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq, tsawrhaq uqduq tanqnymr lafkhoer jawr byan taq-euq mirnae maqlav anr nya-a. Pav ghaq boeq nae bafkaq lef mae nae lawr. Nawmaf yagaq-awq nga lawr. Khoergar Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf nuijan yawr jan gar hawmawr ngae, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Nawr janjaeq nawq-anr bimuiq lar-eu ma laer. Khoergar deuq-anr Paqliqsaer deuq hawmawr ngae, aqjox aer nga dov. Miqyaer maqngeur taf nar iqbax pyaeqnaeq-a tsawrhaq jawr-a laer aer-eu mae nar. Miqyaer ngeur tsawrhaq iqbax pyaeqnaeq nya par jawr la laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf nuinoeq-aer bae gui mawrnya, aqyawfmaf nuinoeq-aer siqnya baqdanae, nawmaf nuima lafkhoer tov-aer aqjanr noeq laer aer-eu. Miqyaer maqjanr nya geujeq jav la laer lawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu-aq, Yeqsur aqyawf-anr aer-eu mae. Miqyaer maqngeur taf nar iqbax maqpyaeqnaeq nya laer Paqliqsaer deuq aer khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-a, Yorsaev-eu zaq, Maqli-eu zaq mae lawr laer siqnya-eu jan-eu mawr-eu mirnae heulof aer-eu mae nar. Aer-awq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu khoer-aq, aqyawf Miqyaer gar nae tsawrhaq-euq sheuqjeuf ghae-aer pi-awr daefle-eu. Tsawrhaqzaq maqmawr-eu nar, tsawrhaqzaq myavnae maqmawr taf nar yawkhav maqjan coer-eu mirnae lawr. Tsawrhaqzaq maqmyaq tov ghae nga jeq myavnuiv nae maqmawr-eu nar, yawkhav maqjan-ir. Maqjan-ir. Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae, Miqyaer ngaq-anr khoerjeq mrnaeq nya mae laer nae-aq, maqjan nga jeq nar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle khoer-aq, aqyawf tsawrhaq-euq mawrdo, tsawrhaq aqghae pi-awr daefle-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur maqdaefle-euq lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr iqnan Kirsimav janr-eu heulof-aer maqjav-eu lawnmr-aq, Kirsimav yawbui heu maqjav lawnmr-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq zir lafkhoer-aq, noeqtmq jeq maqjav-a. Noeqshaq-eu, khanqlanr-eu, noeqtmq har maqza-eu lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq daefluf nga jeq nar. Aer-awq iqnan aqdui mirtsaq khoertav daefluf ngae noeqtmq jeq javlar khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu baqdanae aqdui noeqtmq jeq jav-a nga. Khoer aqyawf shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf jan tsawrhaq khawf shir khawf ya ghofdaef-a mae laer-eu mae. Iqnan aqduimaf yawbui bui-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqmawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv lafkhoer yawbui bui jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae Kirsimav-euq yawsanr khoer aqsurghaq laer nar, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Lafsawq maqngeur, aqbawr tsawrmawq khoerghaq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kirsimav-euq yawsanr khoer aqsurghaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr tiq myanr par jav taef nga. Jeq laer, 23 bae uqshoe aqduimaf gui zeur ma-awr, aqyawf aqli tiq le ciq-awr Oermaqnoeqlar laer myanrnaeq taef-a laer mae nae lawr. Oermaqnoeqlar. Kirsimav-euq yawsanr khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur. Maqngeur nar tsawrmyanr nyiq myanr tiq myanr-aq, Oermaqnoeqlar laer. Oermaqnoeqlar laer khoernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer-eu mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqgar jawr-a laer nar-eu paq-awr aqdui ghaq tiq ghaq nav lawr. Miqyaer beu maqjawr nga nga naeq-aer, Miqyaer beu ngaq naeq-aer maqcan nga-aer, Miqyaer beu ngaq-anr maqcawba naeq nga-aer, Miqyaer beu ngaq-anr maqmr naeq nga-aer, ngar guiqlanq yawqjawr nav shar-eu Miqyaer tiqjeq maqbif naeqlaf-aer laer paq-awr, lawr, aqdui nuima lafkhoer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer khoer-aq, aqjeq-aer nga. Aqdui lafkhoer yawqjawr nav jawr-eu aqdui maqmawr nga-aer Miqyaer-euq saflar khoer aqdui lafkhoer javluf-eu, Jarlif-eu sanr, Irsaqyar sanqbof lafkhoer Irsaqyar nae ngaeqdan taq-eu dawq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur maqdaefle-eu siq khoer 700 khof-aer ghaq jav ngae nae, Sanqpaq Yeqsur Oermaqnoeqlar daefle mae laer ngaeqdan taq-eu dawq khoer bibyan lar pyeuf. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 7 deuvzaq 10-eu lafkhoer, Irsaqyar nae Sanqpaq Yeqsur maqdaefle khoer 700 khof laeqhmq ter ngaeqdan taq khoer, Maqtaeq sanqbof gharduq byanlar-euq mae nar. Oermaqnoeqlar daefle-eu baqdanae Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 deuvzaq 23 bae byanlar-euq. Oermaqnoeqlar laer aer-eu lawr. Teumirnae Oermaqnoeqlar laer aer teu, aqduimaf lafkhoer nyiq jeq byanni bi ghovshaw paq-aer lawr. Bi ghovshaw paq-aer nyiq kawv byanni aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq. Khoer aqgeu jeq nga laer nar, naqpav tif nar, aqdui nuima nuijan zifdan ni anr lafkhoer, Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf jawr mae laer jan, jan khoer nga jeq. Yajan mae laer nga. Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr nawq jawr mae laer khoer-eu ma. Ghawqmya ghaq noeq-eu paq-awr, Sanqpaq Miqyaer ngaq nae yawqjawr nawq jawr mae laer khoer-anr iqnan ngar maqmuiq jeq mr mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq nae maqjawr-a. Ngar yawmuiq muiq-anr maqdaef ni maqmuiq jeq sharnoeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq nae maqjawr ni candov mae laer noeq-eu paq-awr. Aer-awq jarlif lafkhoer-aer Ermaqnoeq lar laer teu nar, yawqjawr navluf ทุกเวลา laer nga. Yawqyamq navluf, yawqyamq navluf aqdui naeq-aer jawr-eu. Teumirnae Miqyaer maqjawr-eu maqjav, Miqyaer maqmawr nya-eu maqjav. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer-aer ma, ghawqmya ghaq iqnan aqdui Kalizaq Miqyaer aqsurghaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu laer yawpar maqghovshaw nya mirnae, saqlaq-anr taef-aer myaqmyaq guv mae nar. Saqlaq maqmawr nar aqjeq janr teu, saqlaq maqmawr nar aqjeq janr teu laer lawr, aqjeq mr-awq janr teu laer lawr. Miqyaer yawqjawr nav aqdui naeq-aer jawr-a laer teu-anr maqnoeq mawr-eu baqdanae, saqlaq mawr nga laq taef-aer haw-ir hmq taef-aer haw tov taq-eu baqdanae lawr. Heulof haw-eu mae. Aerkhawf ni maqbi ngaer mawf jeq-aq, Ermaqnoeq lar laer aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu laer-a. Aqdui naeq-aer jawr-eu aqmyan jawr-a laer nar, aqdui yawnoeq ngae taef-aer jawr maqngeur, aqdui yufkhav ngae taef-aer jawr maqngeur nga. Aer-awq yawqjawr navluf jawr-a. Yawqjawr navluf. Sanqpaq Daqbir Jaceuq sanqbof deuvma 23 deuvzaq 4-ir bae turlar aer-eu mae. Aqyawf gawqjawq-anr bae ir-eu mae-aer, aqgeu deuq-anr jawr-eu aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawrluf nga laer lawr. Miqyaer ngaq nae jawrluf nga laer-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer khoer aqdui aqgar ir-eu mae, aqdui aqjeq janr-eu mae-aer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae. Arma, nyiq jeq jeq Miqyaer Ermaqnoeq lar aer-eu Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu, arma, aqdui bae loq-eu ghaq naeq-aer yajawr-eu ma jeq. Ghovshaw-aer taef-a lawr, ให้เราอยู่กับคนที่ต้องการเรา Ma, Sanqpaq Miqyaer khoer-aq, aqdui bae aqyawf jawrgar byov lar mawf nga. Aqdui yawqghaq nav aqyawf nae bae-euq baqdanae aqdui yawqghaq nav-awq, yawqghaq nav-awq daefzir bae aqyawf nuima keuv duidui nga, le khanqlanr duidui nga-awr, ngaqzaq teughaq aqjox daef-eu maqsiq mae, ngaqzaq teughaq aqjox ghae-eu maqsiq mae laer lawr. Khanqlanr duidui-eu mae. Aerni iqnan aqduimaf Yawsanr Miqyaer maqngeur nar, Ermaqnoeq lar aer teu aqdui naeq-aer jawr mae laer yawkhav maqnoeq keuvni, saqlaq maqmawr nar aqjeq ngir laer taef noeq mr-eu baqdanae, saqlaq maqmawr nar aqjeq ngir laer noeq mr-eu baqdanae aqduimaf daefzir lafkhoer Miqyaer ghawqshar shaq-aer, Miqyaer ghawqshar shaq-aer ghaeluf-eu, Miqyaer ghawqshar shaq-aer ghaeluf-eu mae. Teumirnae iqnan teulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Kirsiqmar-euq yawsanr laer nar, Kirsiqmar yawbui laer nar, Kirsiqmar lafsawq yagar, Kirsiqmar aqbawr-anr maqngeur nar aqbawr tsawrmawq-aer ghaq-anr taqnoeq keuv. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur bae noeqkeuv le. Sanqpaq Yeqsur khoer-aq, aqduimaf-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf zaqmar daefle-awr aqdui-euq iqbax-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq daefzir-anr zeurkhof naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf daefzir-aq Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Miqyaer lafkhoer teumirnae yawqnan aertav Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ovsiq ovsanr nya jeq anrlar-awr, Kirsiqmar yawbui tafler-awr nae siqduq nyalar-awr noeq-eu paw yawqkhof yawf. Kirsiqmar par janr ngae-aq, heugar deuq-anr noeqkeuv navmaqtser Sanqpaq Yeqsur bae noeqkeuv-awr nae bijawr mawf mir-a lawr.